Umugoroba mwiza banywanyi b'ibiganiro vyacu hano kuri ino mboneshakure Burundi News TV, reka twizere ko mumeze neza aho mwerereye mu bice bigiye bitandukanye hirya no hino mw'isi, cane cane hano ku mugabane wa Afrika ndetse no ku mugabane w'Uburaya. Mwese twongeye kubaha ikaze mu biganiro vyacu bishasha bigaruka ku makuru ariko aravugwa hirya no hino. Iyi ni imboneshakure imwe rudende ubasha kuronkaho amakuru aba ariko aravugwa cane cane hano mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no mu yindi migabane hirya no hino mw'isi. Iki gihugu c'i Burundi rero ngaha hakomeje kugenda haravugwa ifungwa rya bamwe mu bayobozi bakuru cane cane abajejwe mu nzego z'umutekano, barimo abashinzwe gucungira umutekano mukuru w'igihugu nyakubahwa Evariste Ndayishimiye ndetse na bamwe mu bapolisi, nyuma yuko bakomeje gucinzwa kuba barariye agahembwe cyangwa se barafashe igihembo cya bamwe mu basirikare n'abapolisi bagize uruhare mu gucungira umutekano Perezida wa Chad Mahamat Idriss Deby, nyuma yuko yaraherutse ngaha mu gihugu cy'u Burundi kwifatanya n'abanyagihugu ndetse na Perezida w'u Burundi mu kwizihiza isabukuru bamaze imisi barabonye ubwigenge. Nk'uko vyakomeje kugenda bitangazwa rero, ibihumbi bishika kuri 30 vy'amaelo nibyo byotanzwe n'uyu muperezida ashimira bamwe mu basirikare ndetse n'abapolisi bamucungiye umutekano, ariko kandi aya mafaranga yoba yaratanzwe nabi ndetse aza no guhabwa bamwe batari ngombwa, bikaba byaje gutumwa bamwe babasha kuba bojyanwa mw'ibohero, abandi bakaba bariko bakorwaho iperereza n'urwego rw'iperereza ngaha mu gihugu c'i Burundi. Igoma nk'uko nari nabibararikiye mu makuru yacu aheze, nari nababwiye yuko urubyiruko rwazindukiye mu myigaragambyo rwamagana ingabo z'icyo gihugu kuba zikomeje kugenda ntacyo zikora ku bigendanye n'umutekano ukomeje kuzamba, ndetse umutekano ukomeje kugenda utuma abanyagihugu bagiye batandukanye bakomeza kugenda bicwa umunsi ku munsi, mu gihe uyu mujyi wa Goma usanzwe urimwo abashinzwe umutekano benshi cyane bagiye batandukanye, harimo ababarizwa mu batoda baturutse ngaha mu gihugu cy'u Burundi, abaturutse mu bice bigiye bitandukanye muri Tanzania ndetse na Afrika y'Epfo, ndetse n'abandi baturutse mu bihugu bigiye bitandukanye bazwi nk'abacancuro muri Wagner Group, ndetse n'abaturutse mu bihugu nka Romania ndetse na Bulgaria, akiyongeraho n'abandi basirikare benshi bagiye batandukanye barimo n'abasanzwe bafatanya ndetse n'abasanzwe banarinda umukuru w'igihugu canga muri Congo, bakaba baraje ngaha mu mujyi wa Goma kugira ngo bashe gukumira umuhari M23 ukomeje kuzengereza ndetse no kujegeza ubutegetsi bwa Kinshasa. Naho muri Centrafrica rero yabashije kunguka abandi basoda barenga 600 batojwe n'igisirikare cy'u Rwanda kizwi nka RDF nk'uko biriko biravugwa, ndetse mu Rwanda gusezeranya abantu bafashe kwibendera cyangwa se idarapo byakuwe mu mategeko nk'uko biriko birakomeza kugenda bivugwa. Turaza kandi no kugaruka kubikomeje kugenda bivugwa cyane cyane ku basoda ndetse n'abasirikare benshi cyane bagiye batandukanye n'abapolisi bamaze guhungira Uganda baturutse mu bice bigiye bitandukanye biriko biraberamo imirwano ngaha mu gihugu ca Congo, imirwano ikomeje guhanganisha ingabo z'icyo gihugu n'abafatanyabikorwa bacyo bahanganye n'umuhari M23 ukomeje kugenda ugerageza kwigarurira ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye. Uyu muhari M23 kandi ukaba warashimangiye yuko uzotuza ari uko umaze kugandagura ndetse by'umwihariko no guhangana ku buryo bukomeye cyane n'ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi, bavuga yuko ari ubutegetsi budashoboye ndetse ari ubutegetsi bukomeje kugenda butuma ibintu birushaho kuzamba ndetse no kuba bibi cyane nk'uko amakuru ariko aravugwa cyangwa se nk'uko amakuru yakomeje kugenda atangazwa. Ikaze rero mu biganiro byacu hano kuri Burundi News TV, reka nizere yuko niba ari ubwa mbere ushitse ngaha wamaze gukanda handitse sabone kugira ngo ucuraronka ibiganiro byacu mu buryo bworoshe cyane, aho twibanda ku makuru abaravugwa ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Kugeza amagingo aya ngaya kandi nk'uko bikomeje kugenda binanagaragara,
Ndagushimira wowe wamaze gukanda ahanditse sabone ndetse no kunzogera ukande like utange n'igitekerezo, ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe cyangwa se ku banywanyi bawe. Ndagushuje uwo dukurikiye uri ngaha mu gihugu c'u Burundi mu bice bigiye bitandukanye mu ntara zigiye zitandukanye, mwese ndabahaye ikaze mu biganiro byacu. Abadukurikira bari ngaha mu bihugu bijana ku mugabane wa Afrika, ku mugabane w'Uburaya, Asia, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose, mwese ndabahaye ikaze mu biganiro byacu. Abari mu Rwanda, abari muri Congo, abari ngaha mu gihugu cya Kenya, Tanzania ndetse n'ahandi hose, tubahaye ikaze tubabwira ngo rwose mubane natwe mu biganiro byacu bigiye bitandukanye nk'uko bikomeje kugenda bivugwa. Reka tuyahere hano mu bice bigiye bitandukanye ngaha mu gihugu c'u Burundi nk'uko bikomeje kugenda biravugwa, aho abasirikare bagiye batandukanye ndetse n'abapolisi bakomeje kugenda bashyira mu kaco cyangwa se mw'ibohero nyuma y'uko bamaze kugenda bagerageza kuba bashaka gutwara agashimwe ka bamwe mu basirikare ndetse n'abapolisi bagerageje mu gucungira umutekano Perezida Idriss Déby Mahamat wa Chad uherutse hano ngaha mu gihugu c'u Burundi, agahaza gusiga agashimwe ndetse kakaba karamaze kugenda gatagaguzwa kagahabwa n'abatari ngombwa. Imyidogo mu makambi acungira Perezida Ndayishimiye umutekano ikomeje kugenda iba myinshi. Intwazangabo zigera muri 5 zirafunzwe mw'ibohero rikuru rya Mpimba, 2 zo muri BCPI ndetse na 3 zo muri GIPI. Amazina yazo ni Lieutenant Colonel Eric Ndikumagenge, Majoro Baratsemye Sindaye, Colonel de Police Marie Chantal Munezero, Colonel de Police Christian Nyabenda, Major de Police Emile Niyonkuru. Kuri izo ntwazangabo 5 harongera ko igisongerezi cy'intwazangabo co muri BCPI. Abo bose bapfunzwe bazira amafaranga bahawe na Perezida Mahamat Idriss Déby wa Chad, aho aheruka gushikanga mu gihugu c'u Burundi, aho yaraje kwifatanya n'iki gihugu ku munsi mukuru w'ubwigenge nk'uko byariko bitangazwa. Ariko kandi hari n'andi makuru yanavugaga yuko uyu mutegetsi yagombaga kuganira na General Neva ndetse na Perezida Tshisekedi kubigendanye no kuba igisirikare cya Chad cyakoherezwa mu buraruko bwa muri Congo kugira ngo kibashe gufatanya n'abandi basoda bagiye batandukanye mu guhangana n'umuhari M23 nk'uko biriko biranavugwa. Ngo kandi amakuru avuga yuko rwose General Neva asanzwe ari umunywanyi ukomeye cyane na Félix Tshisekedi, ngo basanzwe banafitanye umubano ukomeye cyane n'iki gihugu cya Chad, akaba ari nayo mpamvu boshakaga kwiyegereza abo basirikare biwe bigendanye no kuba abasirikare ba Chad muri za 2012 na 2013 baraje hano nga muri Congo gufatanya n'abo basoda bose mu gwashya ndetse no guhangana M23 ubwo yigaruriraga umujyi wa Goma ukamara amezi ashika kuri 3 uba ufise mu biganza byawo. Biragoye rero kuba twobosha gutahura icaha aba bagenerali baba barakoze, gusa ko ntago hari hatangwa ibirambuye kuri abasirikare ndetse n'abapolisi. Gusa ku mutahe twobosheje kuba twocishamwo amaso muri zino ntwazangabo handitse ko bakoze icaha kiri mu ngingo ya 452 y'igitabo mpanabyaha ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Uko muri uwo mutahe rero basigura ico caha bavuga yuko Perezida wa Chad yasigiye izo ntwazangabo amahera cyangwa se amafaranga ashika ku bihumbi 30 by'amanyabulaya azwi nk'ama euro, byari gufungurira by'umwihariko abasirikare ndetse n'abapolisi bakoze igikorwa cyo kumucungira umutekano aho aheruka mu Burundi. Umutahe uvuga yuko ayo mahera yagabuwe nabi maze intwazangabo yose ihabwa ashika ku 1500 y'amayero. Igisonga
inyongerezo amayero 100, abasoda batoya nabo bagabura amayero 1000. Umutahe uvuga yuko uko kugabura byakozwe bitamenyeshejwe abarongoye amakambi nkuko byoje bitangazwa. Ikibazo nyamukuru c'aya mahera nkuko rero twabibwiwe n'amasoko yacu ryagaze kugutahura kudasa kubijanye nabo Perezida Mahamat Idriss Deby yari yahaye ayo mahera. Hari abatubwiye yuko mu bisanzwe aya mahera abakuru b'ibihugu bakunda kuyahereza bajya babacungerera umutekano, baba bari hafi yabo. Ni ukuvuga babandi bamwe bashaka gushimira nyine abantu baba bagumye bagendana nabo bakabasigira agafanta. Uko siko rero abarongoye amakampi barimo nka abarongoye BCPI ndetse na GIPI bavyumva babana yuko ibihumbi 30 by'amayero ari amahera menshi cyane adashobora kuribwa n'abo bantu bonyene bo batabashije kuba boyaryaho. Abakuriye iyi dosiye kandi bavuga yuko ibiyivugwamo ari ibyitwazo intwazangabo zo muri BCPI ndetse na GIPI zavuze yuko General Alexandre Muyange Batanzila Manalexi atwara GIPI ndetse na General Richard Batazira Kirapanze atwara BCPI bashavujwe no kubona ibihumbi 30 by'amayero agaburwa nabo batayaronse ko abasirikare ndetse n'abapolisi bakiriye aya mafaranga ya Perezida Mahamat Idriss Deby. Bo bavuga yuko batumva ingene agafanta bahawe kubera bari bamaze imisi bagendana na Perezida wa Chad, bari guca bagasangira n'abatwara amakambi antaco bari bakoze muri ivyo bikorwa kandi batari banagahawe. Ibi rero akaba ari imwe mu bintu byakomeje kugenda birababaza. Zino ntwazangabo zivuga yuko uyu Manalexi ndetse na Kirapanze bagezwa n'igikennye gusa co kurondera byinshi cyane biba. Izi ntwazangabo kandi zivuga yuko zihanganiye kuva kera ubusuma bukorerwa muri BCPI ndetse na GIPI, none ko zitashobora kwihanganira zigasaba Perezida Evariste Ndayishimiye gufata mu minwe bino bintu bibera mu makambi acungera umutekano w'abayobozi bakuru b'igihugu nkuko bikomeje kugenda biranavugwa. Bakaba bakomeje kugenda basaba yuko nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye yagira icakora ndetse iki kibazo akaba yokinjiramo akagikemura byanze bikunze, kubera yuko ari kimwe mu bibazo bikomeje kugenda birateza umwuka mubi nga mu gihugu cy'u Burundi. Biragoye gutahura ingene parikweti yubahuka ikita BNS publique agashira bute umukuru w'igihugu wo hanze ahaye abamaze imisi bamugendanira. Ni ukuvuga Ingabire Perezida Mahamat Idriss Deby yahaye abamugendaniye nk'agashimwe yahindutse amaturo rusange y'u Burundi. Ubu ni ukuvuga ko umutegetsi wese bishitse agaha agashimwe canke agafanta abakoze bamushimishije ko ayo mafaranga yoca yitwa ubutunzi rusange bw'u Burundi, kandi ibyo ngibyo ntago ariko bimeze. Biragoye kandi kumva ingene yita ayo mafaranga. Ni ukuvuga yuko imfungurwa zigenewe abasirikare ndetse n'abapolisi b'u Burundi, none Perezida wa Chad niwe usigaye agaburira abasirikare ndetse n'abapolisi b'u Burundi. Ibi ni bimwe mu bibazo abantu bariko bibaza. Iyo ayo mafaranga adatangwa ni ukuvuga ko abasirikare n'abapolisi batari gufungura. Kuvuga yuko izi ntwazangabo zanyuranyije rero itunga rusange ry'u Burundi ntibyumvikana. Hano nta caha ciboneka cotuma abantu bapfungwa. Birashoboka yuko habayeho akarengane ndetse no kugabura ako bita agafanta, maze abakuru bakiha menshi kuruca abatoya. Ariko kandi
iryo kosa ntirihinduka icaha co mu gitabo mpanabyaha. Nimba rero harabayeho kugabura nabi ako gafanta, ntibyoshobora kuba icaha gipfunga intwazangabo, ahubwo byoshobora kuba inyifato idashimishije mu kazi, maze umukoresha agatanga impanuro canke ibihano bisanzwe byo mu kazi, hanyuma agafata ingingo zitunganiriza abo bararenganijwe. Ariko kandi iyo bigeze aho ngaho, generali ahamagara pariketi ngo mfungira naka kubera bamuhaye agafanta nta mpeko, kandi ndi cifu wiwe, n'ikimenyetso kitabesha cy'injene ubutungane bw'u Burundi bugeze habi cyane, nk'uko bikomeje kugenda bivugwa, nk'uko biriko biravugwa muri aka kanya. watanze agafanta k'ibihumbi 30 by'amayero yibajije ko gasanzwe arabye ibihangange byariko biramukingira, ntiyamenye ko ubutunzi bw'igihugu bugeze habi. Ntibamubwiye ko ngaho atanze imiliyoni zishika kuri 240 z'amarundi. Ntibamubwiye yuko abajenerali basigaye bagwanira udufaranga yari yabahaye aba basirikare. Bamwe rero mu basanzwe barakurikiranira hafi ibibera ngaha muri izi department cyangwa se izi patron, ndetse n'aba basirikare basanzwe baracunga umutekano mukuru w'abanyagihugu ndetse w'abasirikare bakuru, bavuga yuko ibi byose bikomeje kugenda bibanga mu gihugu cy'u Burundi ari umwijyane ndetse n'inda nini zamwe mu basirikare bakuru baba bashaka kuba borya ibyo batorohiye, nk'uko biriko biravugwa muri rusange. Bakaba bakomeje gusaba nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye gukora iyo bwabaga mu rwego rwo kugira ngo abashe kuba yoca iyo nda nini y'amahera ikomeje kugenda ituma igihugu cy'u Burundi cyambikwa itsura mbi ku ruhando mpuzamahanga. Mu mujyi wa Goma guhera uyu munsi ku itariki 5 z'ukwezi k'umunani umwaka wa 2024, guhera mu masaha y'isa sita, urubyiruko rwo mu mujyi wa Goma kuri uyu wa mbere nyine rwari rworamukiye mu myigaragambyo n'imyereko ikomeye cyane rusaba leta gufata ingamba zo guhosha ubugizi bwa nabi bumaze igihe bwigaragaza muri uwo mujyi, aho abantu bagiye batandukanye bakomeza kugenda bahura n'ibibazo bigiye bitandukanye, aho benshi bagenda bicwa, abandi bagenda bakatwa amazosi. Urwo rubyiruko rwafunze imihanda mu duce tuzwi cyane nko mu mujyi wa Goma nka Katoyi, Majengo ndetse na Katsika, aho ruvuga yuko rurambiwe ibyaha bibera muri uwo mujyi, nyamara inzego z'umutekano na leta ntibigire icyo byokora mu kuba byokemura icyo kibazo. Umujyi wa Goma umaze igihe rero ukorerwamo ibyaha byinshi by'urugomo rushingiye ku bujura, ubwicanyi, gufata abagore ku ngufu ndetse n'ibindi bikorwa n'abandi bantu barimo abitwaje ibirwanisho ndetse n'abambaye imyenda y'igisirikare. Goma yatangiye rero kuba itsibaniro ry'ubugizi bwa nabi nyuma yo kurundwamo ingabo nyinshi cyane, zaba iza leta, izahoze mu bice byigaruriwe n'umuhari M23, imitwe yitwaje ibirwanisho irimo nka FDLR n'urubyiruko rwise abazarendo, ingabo z'u Burundi basanzwe bafatanya n'igisirikare cya leta ku mirongo y'urugamba ndetse n'iz'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo ubukungu zizwi nka SADC, n'iziri mu butumwa bw'amahoro bwa Loni buzwi nka MONUSCO. Uwo mujyi utuwe hafi na miliyoni zishika kuri 2 zirenga z'abaturage, washyiriweho by'umwihariko amabwiriza akakaye arimo gushyirwa mu bihe bidasanzwe bya etat de siege, kubuza ibinyabiziga nka moto kugenda nijoro ndetse n'ibindi, ariko ntaco byocemuye ku bibazo by'umutekano bikomeje kugenda bigaragara ngaha mu gihugu cy'u Burundi, mu gihugu cya Congo Prito, ndetse kugeza magingo aya ngaya hari n'izindi ngamba zigiye zitandukanye zafashwe, zirimo yuko abasoda ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye bazajya barafatwa bagize uruhare mu bikorwa bigiye bitandukanye by'ubugizi bwa nabi, ubujura ndetse no guhungabanya umutekano, bazojya bakatirwa burundu, gufungwa burundu.
Dutangira aya makuru kandi nari nababwiye yuko kwa Perezida Faustin Archange Touadera muri Centre Africa babashe kunguka abandi basoda barenga 600 batojwe n'igisirikare cy'u Rwanda kizwe nka RDF nyuma y'uko igisirikare cy'u Rwanda cyari kimaze igihe kiracunga umutekano w'abanyagihugu ngaha muri Repubulika ya Centre Africa. Igisirikare cya Repubulika ya Centre Africa cyungutse abasirikare bashika ku 634 bashya batojwe n'ingabo z'u Rwanda RDF. Abo basirikare babarizwa mu cyiciro cya kabiri cyatojwe na RDF binjijwe bidasubirwaho mu ngabo za Afrika y'Epfo kuri uyu wa mbere itariki 5 Kanama umwaka wa 2024. Igikorwa cabereye kuri stade ya Kampu Kasai iherereye mu mujyi wa Bangui mu murwa mukuru w'ico gihugu. Uyu muhango wanitabiriwe n'abarimo umugaba w'ingabo z'u Rwanda zirwanira ku butaka General Major Viseni Nyakarundi. Ku itariki 4 Kanama umwaka wa 2024 General Major Nyakarundi yari yasuye ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro muri Centre Africa, yazisuye mu birindiro by'ingabo z'u Rwanda bya Moko nk'uko byotangajwe. Icyo gihe kandi yabashije kuba yanayaga n'abasirikare bari mu butumwa bwa ONU muri iki gihugu buzwi nka MINUSCA n'izindi ngabo ziri gukora ku bufatanye bw'u Rwanda ndetse na Centre Africa. Icyo gihe kandi Major General Nyakarundi yashimiye byimazeyo ingabo z'u Rwanda kubw'umuhate ndetse n'umurava zigira mu kubungabunga amahoro n'umutekano by'abaturage ndetse n'ibyabo, anabagaragariza uko umutekano wo mu karere uhagaze. Yanashimangiye ko umusanzu w'ingabo z'u Rwanda mu kurinda abasivile n'imitungo yabo ari uwo kwishimirwa, abasaba gukomeza kuzuza inshingano bahawe zaba izo mu butumwa bwa ONU ndetse n'izijyanye n'ubufatanye bw'u Rwanda ndetse n'icyo gihugu cya Centre Africa. Icyiciro cya mbere rero cyatojwe na RDF cyo kinjijwe muri izi ngabo mu Gushyingo ku mwaka uheze 2023 aho cyari kigizwe n'abasirikare bashika ku 512. Ico gihe rero Perezida wa Centre Africa Faustin Archange Touadera yanavuze yuko ubwo bufatanye bw'igihugu ce ndetse n'u Rwanda bwatangiye gutanga umusaruro ufatika cyane mu gufasha ingabo z'icyo gihugu kugarura amahoro n'umutekano muri ico gihugu nyuma yuko hari hamaze igihe iki gihugu cyarigaruriwe n'imitwe yitwaje intwaro. Ati yaracyari imbogamizi mu guhangana nazo, niho rero mubona ko dusaba abavandimwe bacu abafatanyabikorwa binyuze mu mikoranire nk'iyo dufitanye n'u Rwanda yadufashije kubona amahugurwa yo kongera ndetse no kubaka ubushobozi bw'ingabo zacu. Bwa mbere rero u Rwanda rwohereje ingabo muri icyo gihugu muri mwaka wa 2014 kugeza uyu munsi abasirikari babarirwa mu bihumbi 2 bari gutanga umusanzu wabo mu butumwa bwa ONU, bakora imirimo igiye itandukanye irimo kurinda abasivile ndetse n'ibyabo. Abayobozi bakuru b'igihugu barimo Perezida Touadera, abayobozi ndetse n'abakozi ba ONU n'ibikoresho byabo, ibikorwa remezo nk'ibibuga by'indege mpuzamahanga ndetse n'ibindi biri mu bintu bikorwa n'izo ngabo ndetse banarinda ibyo byose mvuze ruguru. Uretse abo bari mu butumwa bwa ONU binyuze mu bufatanye bw'u Rwanda ndetse n'icyo gihugu, muri 2022 u Rwanda rwohereje ingabo zihariye mu gukumira imvururu zagombaga gutezwa n'imitwe yitwaje intwaro ishyigikiwe na François Bozize wahoze ari ku butegetsi bwangaha muri Repubulika ya Centre Africa. Byari ku busabe bw'icyo gihugu kugira ngo izo ngabo zihari zibungabunge ibikorwa by'amatora y'umukuru w'igihugu n'ayabagize inteko ishinga amateka yabaye ku itariki 27 Ukuboza umwaka wa 2020. Kugeza uyu munsi rero muri Afrika y'Epfo habarirwa abasirikare b'u Rwanda bo mu mutwe udasanzwe bashika ku 1,200 muri ayo masezerano atandukanye n'ay'ubutumwa bwa ONU. Mu nshingano bahawe harimo kugarura amahoro ndetse n'umutekano, kurinda byuzuye umujyi wa Bangui ndetse n'inkengero zawo, ibituma ibikorwa by'abaturage bikomeza kuba mu mutuzo.
Ikindi ni ukurinda urugo rwa Perezida Touadéra ruherereye mu gace ka Damara muri prefegitura ya Ombela Maipoko, ndetse kugeza amagingo aya ngaya harimo n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye nko kurinda amavuriro, ibigo by'amashuri ndetse no kubaka ibindi bikorwa remezo bigiye bitandukanye bisanzwe bikorwa n'izi ngabo z'u Rwanda. Reka mbabwire yuko turongera gusubira mu masaha ari imbere turebera hamwe ayandi makuru ariko aravugwa cyane cyane hano mu karere k'ibiyaga bigari, akomeje kugenda havugwa inkuru nyinshi cyane. Ndabashimiye, mukomeze kugira umugoroba mwiza cyangwa se ibihe byiza, mukomeze kugira amagara mazima kandi muhahe muronke, Uwiteka akomeze kubahira no kubagirira neza.